Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna bahan PJJ-nta tanggal 26 Juni seh ku bas tanggal 2 Juli 2022. Jadi kebetulan i jenda kami si nulissa kerna bimbingen PJJ-nta enda, e maka radu ras kita sharing i bas bahanta minggu enda. Erpalasken kitab 1 Korinti 15 ayat 33 seh 34, tema si isikapken man banta e maka pejore ukur ku si benar. Jadi enda hari anti narkoba. Perpulungen ni Tuhan, adi si oge bahan enda makana i bas kitab 1 Korinti enda, enda merupaken surat Rasul Paulus si pemena man kalak Korinti, erkiteken lit turah persoalen kerna kegeluhen ras kiniteken Kristen i bas gereja si enggo ipanteki Rasul Paulus i Korinti. Janah Paulus ngatakenca i bas 1 Korinti 15 ayat 33, "Ola papak erkiteken pergaulen si la mehuli ncedaken biak si mehuli." Memang kita manusia e mekap makhluk sosial si banci erteman ras ise pe, tapi situhuna pertemanen banci saja mempengaruhi sipat ras perbahanenta. Adi kita erteman ras kalak mehuli, kita banci jadi kalak mehuli. Tapi sebalikna, adi kita erteman ras kalak si jahat, kita pe banci ka nge enda jadi si jahat. Dibata labo atena kita ceda alu perbahanen si jahat, tapi badia min kita i adepen Dibata. Si ikataken Paulus enda, konteksna si ikataken Paulus i bas 1 Korinti 15:33 seh 34, enda nuriken kerna i ja lit sada pengajaren bahwa la ia tek nandangi kekeken Kristus. Janah enda enggo mbar i bas perpulungen Korinti e. E maka Paulus mpersingetisa alu tangkas maka ola min lit ndabuh perpulungen e ku bas pengajaren si papak kerna si la tek nandangi kekeken Kristus. E makana i bas temata jenda pejore ukur ku si benar enda ngingetkenca man banta makana mari dage sipekena-kena perukurenta, janah erpala-pala kita guna banci ngolangi dosa i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, 1 Korinti 15 ayat 34 pe, Paulus ngatakenca, "Pejorelah ukurndu ku si benar, janah olanai bahan dosa." I jenda Paulus mulihi ningetkenca man kalak si enggo erkiniteken, gelahna banci min ia sadar janah ula min terpengaruh ku bas ajaren si ngatakenca la lit kekeken Kristus. Paulus ngatakenca maka lit piga-piga i bas perpulungen e langa nandai Dibata, seh maka labo ia tek nandangi kekeken Kristus. Guna si e Paulus mpersingetisa, megermetlah i bas pergaulen gelah ula ceda kiniteken kalak Korinti. Perpulungen ni Tuhan enda pe ngingetkenca man banta. Makana i bas jaman genduari enda mungkin ntah lit denga ka nge jelma si la ia tek nandangi kekeken Kristus. Memang adi sipake logikanta, sipake akal pikirenta la siakap masuk akal me bage. E makana guna ngantusi kekeken Kristus enda, enda harus erpalasken kiniteken. Iman kita yang meyakini bahwasanya kebangkitan Kristus itu ada. Jadi, erkiteken Yesus pe ipekeke i bas si mate nari tek kita pe, makana kita ras kalak si enggo pe ngadap ku Tuhan, ipekeke nge denggo sada paksa kerinana. Sebab engkai Yesus pe ipekeke nge i bas si mate nari. Kekeken Kristus e la hanya dongeng, itu bukan hanya cerita bagi. Tapi itu memang benar-benar ada. Sebab i bas pengakun kinitekenta pe jelas ikatakenna, maka i bas wari peteluken keke me Ia i bas si mate nari. Enda ngatakenca man banta maka kekeken Kristus tuhu-tuhu lit. Jadi perpulungen i bas Tuhanta Yesus Kristus, sue ras e me kap hari anti narkoba, makana i bas paksa genduari enda pe, perlu kal kita metenget i bas pergaulenta erkiteken mbue kal tawaren si banci erbahanca kita papak. Salah sadana e me kap narkoba. Paksa genduari enda lanai bo ipilihina ise si banci ikenai narkoba enda. Tapi mulai anak-anak, orang muda, orang tua pe banci nge ikenaina, janah megati ka nge siidah e ikenaina. Adi sekalak jelma ia enggo make narkoba, enda lit dampakna nandangi kegeluhenna bage pe sekelewetna. Jadi nandangi dirina, ya, mungkin banyak gangguan-gangguan kesehatan, nandangi sekelewetna, Enda nambahi perbeben man jelma sekitarna, bage pe man keluarga, ya, sabap adi enggo tergantung ku bas narkoba enda, otomatis jadi perbeben man keluarga, man teman, termasuk pe man jelma si nterem. Ngidah situasi enda, perlu kal kita selaku orang tua pe mperdiateken anakta mulai kin kitik-kitik nari, ya. Siajari erkemalangen man Tuhan, janah siberekenlah perhatianta man anakta. Uga pe sibukna kita erdahin, uga pe sibukna kita ncari, berikanlah selalu waktu dengan anak-anak kita. Berikan sentuhan kasih sayang bagi mereka, si perdiateken, gelahna banci i bas kasih sayang si aloken anak-anakta e, la ia putus asa, janah la ka idaramina kesenangen i darat, salah sadana e me kap idaramina kesenangen lewat pemaken narkoba. Jadi enda, kekelengen i Tuhan, bicara uga pe kita sibukna, mari dage kita tetap memberikan waktu yang terbaik untuk anak-anakta. Janah sebagai lembaga gereja pe kita runggun perpulungen, perlu kal kita erbahan seminar nandangi anak-anakta, misalna kerna bahaya narkoba, pemutaran film kerna dampak narkoba atau bahaya narkoba. Gelahna banci min jabunta ula sempat ndabuh ku bas pemaken narkoba enda. Selaku anak Dibata, mela min kita guna ngelakoken si la mehuli i bas geluhta, bagi si tersurat i bas Roma 12 ayat 2, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda." Tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. E maka, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isingetken kami man banta kerinana. Makana arah Kata Dibata enda pe mbera-mbera banci nampati kita, guna mengolangi anak-anakta ola min terjebak ku bas pemaken narkoba enda. Selaku orang tua, berikan perhatian nandangi anak-anak mulai kin kitik-kitikna seh ia ku bas dewasa. Sebagai lembaga gereja, mari dage kita pe, lanai genduari jamannya hanya memberikan penginjilan-penginjilan kerna Kata Dibata, tapi bagaimana kita bisa menerangi anak-anak kita, si enggo kin memang terdampak narkoba pe. Ola sidauhi ia. Amin gia ndai i bas kitab 1 Korinti enda isingetken man banta makana pergaulen si jahat banci erbahanca kita jahat, e maka perlu kal sibentengi dirinta. Kita membentengi diri kita menjadi orang yang kuat, tidak mudah terpengaruh oleh hal-hal yang tidak baik. Jadi, adi enggo sibentengi dirinta alu kiniteken, enggo sipegegehi dirinta, bicara ergaul pe kita ras ise saja, termasuk ras kalak si tergantung narkoba enda pe, la kita ikut-ikuten bagi ia, tapi orang si tergantung ku bas pemaken narkoba e, banci sisadarken ia, mungkin sibaba ia guna banci ikut rehab, bage pe, banci ka siajari ia guna nadingken narkoba enda alu gegeh totonta, tek kita alu kinitekenta, maka i bas Tuhan labo lit perkara si metahat. Janah pejore ukur ku si benar dina enda, makana adi ukurta enda jore, otomatis lagu langkahta pe benar nge rusur. Ukurta jore, pengerananta pe si benar nge rusur si pedarat. Jadi perlu kal ukur si jore enda, uga maka banci ukurta jore, hubungan yang baik dengan Tuhan. Percaya kita apa yang dituliskan di dalam Alkitab itu, itu benar-benar ada. Termasuk salah sadana e me kerna kekeken Kristus. I ja Yesus enggo mate guna nebusi dosa-dosanta, guna melayakkan kita menjadi anakNa, guna melayakkan kita jadi tinepaNa, tinepaNa si kin memang ianggap kita enda berharga kal i adep-adepenNa. Yesus ngkorbanken diriNa, ngkorbanken kesahNa. Kita itebus alu darehNa, janah Yesus e la terjeng mate ngenca menebus dosa-dosanta. Tapi Yesus pe keke i bas si mate nari. Engkai maka Ia keke? Gelah kita pe lit pengarapenta kalak si erkiniteken man baNa. Maka amin mate pe kita, kekeken e lit bagi uga Yesus ipekeke i bas si mate nari. Sipejorelah lalap ukurta ku hal-hal si mehuli. Hubungan yang baik dengan Tuhan erbahanca jore ukurta. Adi jore ukurta, otomatis ngasup kita ngelakoken kebenaran. E maka man bandu kerina, agi-agi kami Permata, anak-anak kami si nguda denga, i jenda isingetken kami man bandu, ola kal sempat kam terjerumus ku bas pemaken narkoba enda. Adi erteman pe kita ras kalak si narkoban, mungkin itu juga kerjaan kita mendampingi mereka. Ola kal kita terpengaruh ku bas pemaken narkoba, tetapi sibentengi dirinta, janah adi banci min, sipulihken temanta enda. Sipulihken ia, I ja kin banci ia banci itambari ia, ku je ia sibaba, janah sitotoken, sidampingi ia sampe ia benar-benar pulih. Jangan takut bergaul dengan orang yang sudah terkena narkoba. Selagi kita sudah memiliki benteng yang kuat, kita bisa mendampingi mereka, sisampati ia, gelah ia pe banci pulih, ia pe banci sembuh, janah banci ka ia bagi biasana carana rukur, bagi biasana ka pe lagu langkahna i tengah-tengah kegeluhenna. E maka man banta kerina perpulungen ni Tuhan, mungkin lit pe keluarganta, anakta, senina turangta, ntah ise gia kade-kadenta si enggo berdampak ku bas pemaken narkoba enda. Mari radu ras kita ertoto sipindo gegeh man Tuhan, gelahna banci ia dipulihken, janah adi lit si eteh i ja ingan rehab, sibaba ia ku je, gelahna banci keluarganta enda pe tersampati. Erkemalangen kita tetap man Tuhan, gelahna jore ukurta, otomatis si jore lalap silakoken. Adi benar si lit i bas pusuhta enda, kebenaren pe banci ka sipeseh nandangi jelma si deban. Tuhan si masu-masusa kata enda, tetap megegeh kita ndalani wari-warinta, janah kita si genduari, si mungkin kita berjuang genduari guna memulihkan keluarga kita yang ketergantungan dengan narkoba enda. Kami erpengarapen, kami pe mendukung di dalam doa, gelah banci keluargata enda pe pedas dipulihkan oleh karena kuasa Tuhan. Amin.